Saatnyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sarupo batu, Pak, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Itu kato Allah. Apo suawanyo? Wahai orang-orang yang beriman. Ini panggilan kepada orang-orang yang beriman. Nilai yang paling dalam, itulah yang Allah panggil. Wahai orang, Allah panggil. Wahai orang. Jadi Allah maimbau awak, manganjurkan kabake kito, agar kito banyak berzikir kapado Allah. Iyo, Bu? Lai raso tapanggia awak? Kalau awak raso tapanggia, amak-amak jo apak-apak, satu bulan sakali kito mangadokan zikir di musajik ko, ha? Mangkonyo awak kan datang. Jauah kito jalan, ampia kito turuik, dilangkahkan kaki, diayunkan tangan. Tingga rumah, tingga dunsanak, tingga kadai sarato warung, awak duduak ka musajik sakali dalam sabulan, sasudah salat magrib, karano kito tapanggia dengan ayat Allah, perkataan Allah, agar kito banyak berzikir. Iyo, Bu? Sebab nan bazikir ko untuang jo labonyo gadang. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan banyak mengingat Allah, dengan banyak berzikir kepada Allah, jiwamu akan tenang, hatimu akan lapang, hilangnyo galau dalam kehidupan awak, tersenyum kito dalam menghadapi dunia. Ako ibu apak, untuang jo labonyo awak bazikir. Iyo, Bu? Amak-amak lai marasokan. Sasudah zikir ko, apo yang taraso di awak? Bu, a yang taraso di awak setelah awak melaksanakan zikir? Partamo, lapang paganai, yo ndak? Iyo, tenang jiwa awak, bolong rasanya kehidupan. Kok bara bana bariknyo ujian yang Allah berikan, kalau kito banyak berzikir kapado Allah, ndak keluh kesah awak dinyo doh. Iyo, Bu? Sebab nan sabananyo, kalau dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangan, manigadak kito ka langik, manakua kito ka bumi, manimbang saabih patuik. Nan jauah nampak asok, nan dakek nampak api. Kalau nan pado hakikatnyo, ibu-ibu, bapak-bapak, awak ko diciptakan Allah hanya untuk berzikir kepada Allah. Sebab dalam kitab babaco, Pak, Bu, alun tantu Allah ka mambuek langik dan bumi. Alun tantu surga akan dibangun, neraka akan dibangun. Alun tantu mukhaluk akan diciptakan. Dalam kesendirian Allah, ibu-ibu, bapak-bapak, Allah berkata-kata dalam kesendiriannya. Lun ado makhluk satu pun yang Allah ciptakan lai. Mangko di siko Allah berkata-kata dalam kesendiriannya. Ha, katonyo, "Kuntu kunzan." Aku, nan kato Allah, pembendaraan yang tersembunyi. "Kuntu kunzan mukhfiya, Fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Itu hadis kudus. Bahaso awaknyo, adalah Aku nan kato Allah pembendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka Aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Jadi, nan Allah ko sukonyo diingek, Mak. Paliang sanang Allah apabilo awak mangingek-ingeknyo. Apolagi awak mangingat secara bersama. Di dalam kitab Tafsir Jalalain, bunyinyo ibu bapak-bapak, kato Allah, "Man zakarani fi mala'i khairum min zakarani fi nafsi." Bahaso awaknyo, siapa orang yang mengingat Aku secara bersama, maka lebih baik daripada mengingat Aku secara sendiri-sendiri. Jadi, Allah labiah cinto, labiah sayang, dan labiah baik ibu-ibu bapak-bapak mengingat Allah secara bersama dibanding awak mengingat Allah secara sendiri-sendiri. Iyo, Bu? Kok sorang awak kan maingat Allah, yo ndak? Tapi, Bang, lebih baiklah mengingat Allah itu secara bersama. Ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim. Dinguan suaro awak tu, ibu bapak. Pernah ambo caliak dalam sebuah kitab, apabilo awak zikir bersama, ucapan zikir awak tu, ibu bapak, bagaikan cahaya yang sangat terang, sahinggonyo tabuak langik tujuah pangkat dek cahaya zikir. Dan di siko pun Allah berkata kepada para malaikat, nan kato Allah, dulu malaikat ko kan didebatnyo, Pak, Bu, ketiko Allah akan mambuek manusia. Nan kato Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni ja'ilun fil ardi khalifah. Apa suaranya? Bahwa sesungguhnya Aku, nan kato Allah, akan menciptakan khalifah di permukaan bumi. Langsung Allah, langsung didebat, diprotes dek malaikat. Nan kato malaikat, Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Nan kato malaikat, "Ya Allah, ya Rahman, apo gunonyo khalifah dibuek di permukaan bumi? Bisuak apobilo nyo berkembang biak, akan terjadilah pertumpahan darah. Inyo akan bacakak patang pagi, siang jo malam, main tinju, main tarajang, main pakuak, main ladiang, sahinggonyo di mana-mana terjadi pembunuhan apobilo manusia atau khalifah Engkau ciptakan di muko dunia." Ako protesnyo dulu, ibu bapak-bapak, katiko awak ko ka dibuek dek Allah. Baa mangko dak kato nan kato malaikat, "Tidak penting, ya Allah, menciptakan khalifah di permukaan bumi. Kami sudah mengagungkan Engkau. Kami sudah mensucikan Engkau. Ndak usahlah dibuek manusia ko. Kalau bisuak Engkau buek, ya Allah, yakin dan picayolah akan terjadi pembunuhan di mano-mano." Allah jawab, nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bahaso awaknyo, Ambo lebih mengetahui apo yang tidak kalian ketahui, nan kato Allah. Nan indak kalian ketahui, Ambo lebih tahu, nan kato Allah. Mangkonyo malaikat diam dan mambisu. Mangko dibueklah khalifah dek Allah. Mulo partamonyo Nabi Adam alaihissalam. Bilo amak-amak jo apak-apak pambuktiannyo, katiko malaikat mandebat ibu apak-apak manusia ko ndak usah dibuek, yaitunyo wakatu manusia ko zikir basamo. Zikir gabungan atau zikir satu bulan sakali yang kito adoan di siko ibu apak, dengan cahaya zikir ibu apak mambubung ka udara, nyo tembus langik tujuah pangkat. Di siko ibu apak nyo banggakan oleh Allah kapado malaikat, "Wahai kalian para malaikat, caliaklah di kalian, dulu kalian pernah mandebat ndak usah dibikin manusia atau khalifah di parmukaan bumi. Hari ini coba kalian lihat di nagari Paninjauan, di Masjid Simunian, bercahaya cahaya zikir. Hambaku manusia nyo manakurkan kapalo, inyo mangingat Aku secara bersama, sahinggonyo angek ati dan sanang hati dan nan kato Allah, iko nan kalian debat maso dahulu kalo." Tamanuang malaikat, Pak, Bu. Jadi, kalau kito zikir basamo ko, dibanggakan Allah awak ka malaikat, Bu. Jadi, Bang, amak-amak jo apak-apak yang mengikuti zikir, baik sacaro kini walaupun nanti gabungan ibu-ibu apak-apak, awak akan dibanggakan Allah kabake malaikat. Pambuktian, yaitunyo kato Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku lebih mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Hari ini coba kalian lihat. Lihat, hambaku khalifah di permukaan bumi, inyo basamo-samo mangingek ambo. Nyo tinggaan rumahnyo, nyo tinggaan anak jo bininyo, nyo tinggaan sagalo macam, tingga kampuang, tingga tapian, barangkat. Nyo pai bazikir hanya semata untuk mangingat ambo. Baru tamanuang malaikat, Mak. Baru tamanuang malaikat, Mak. Cahayo zikir awak ko, ibu apak bacahayo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Basamo awak mambaco, ibu apak-apak. Apolagi amak-amak yang kusuk, ilang pandangan ka dunia, lanyap pandangan ka tubuah, nyato kito mangingat Allah. Pulanglah ibu apak nan kasa ka nan aluih, nan pisau ibu apak lah masuak ka dalam saruangnyo. Nyato Muhammad yang berzikir, nyato Ayan Sabita yang berzikir, nyato sifat Allah yang berzikir, yang banamo si Ujub Am. Iko baru ibu apak taraso manisnyo zikir. Enaknyo zikir, ndak ado pangana kito lala-lala. Kuok ndak tibo, takantuak ndak datang, latiah jan dibaco lai. Sahinggonyo 1 jam satangah awak bazikir, tiado kito marasa lelah, tiado maraso panek. Ado, karano Muhammad yang berzikir, ibu apak, lah pulang tubuah kasa nan ka aluih sacaro itikan dan makrifat. Di ko dapek amak-amak jo apak-apak bazikir, yo. Sabalum bazikir, bakura diri awak. Ko dapek di amak-amak jo apak-apak kaji kurah, kurah diri dulu. A batang kaji kurah. Asal aku daripado tanah, dikumbalikan Allah tubuah kasa aku kapado tanah, warno tanah hitam. Asal aku daripado aia, dikumbalikan Allah tanah kapado aia, warno aia putiah. Asal aku daripado angin, Allah kumbalikan aia kapado angin, warno angin kuniang. Asal aku daripado api, dikumbalikan Allah angin kapado api, warno api merah. Asal aku daripado nur, dikumbalikan Allah api kapado nur. Nur samato-mato kalua ka dalam, guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo. Kemudian dihilangkan guntiangnyo, dikumbalikan Allah nur kapado sifat Allah dan zat Allah, mangko tersembunyilah aku ka dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Bamanuang awak sinan, ibu apak-apak, iyo, kito lah tersembunyi ka dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Artinyo adalah, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Hanya Allah semata-mata. Ah, baru kito bazikir, Mak. Insya Allah, kok lai bakura awak manjalan zikir, Bu, ndak ado gai awak ka kuok zikir lai. Kadang-kadang ka indak. 10 minik zikir baru bajalan, kuok tibo takantuak datang. Kuok lah baapi-api. Lah mah. Lah mah main sakali. Baru 5 minik, baru alah mah main keceknyo. Apo lai? Ako paralunyo ibu-ibu, amai-amai, ayah-ayah, di usia kito lah 50 tahun ka ateh, ibu apak 60 jo 70. Ayo paralu kito manuduan diri awak nan sabananyo. Kaji kurah ko adalah mamulangan ibu apak nan kasa ka nan aluih, yaitunyo api, angin, aia, tanah, dipulangan kapado nur samato-mato, nan nur pulang kapado sipaik Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, nan sipaik Allah nan tujuah pulang kapado zatnyo. Alai, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Baka bila, pana bila, kekal dengan Allah dan lenyap dengan Allah. Jo Allah awak kekal, jo Allah kito lenyap. Ah, baru ibu apak ndak taraso panek awak bazikir. Ibu? Lai dapek awak tu? Asa gaek ko alunnyo lai. Lampiang mati. Yo ndak? Kito mangaji ndak lamo-lamo, Mak. Sebab acara kito kan lah kito tukuak tambah. Sudah salat magrib, awak lah zikir. 1 jam setengah, jam yang berputar. Kemudian ndak mangurangi acara kito salamo ko. Di amalan awak batukuak, amalan lamo indak tagaduah. Iko suatu rahmat di awak ko, Bu. Jadi harapan ambo, kito nan basamo jo pangurus masjid, nan sabulan sakali ko, mari kito paian. Siang-siang kito siaga. Siang-siang kito siap-siap. Kok makan awak dulu manjalang pai, karano kito akan zikir, barangkali pukua 11 baru ka siap. Kito niatkan, Mak. Ciek lai, kito ko, kok dapek pintak jo pinto, Bu. Amalan atau ibadah yang kito rutinkan, bisuak akan manjadi jadi pensiun ibadaik dek awak andaknyo. Baa nan pensiun ko, Pak, Bu? Urang pagawai maaja di sikola, di SD, di SMP, SMA. Di usia 60 tahun, ibu bapaknyo pensiun. Inyo ndak datang ka sikola lai. Inyo ndak ado maaja anak-anak lai. Tapi nan gajinyo tetap manarimo per bulan. Ako namonyo ibu bapak pensiun namonyo. Kalau kito baribadah, pengen lo pensiun ibadaik, katiko awak ndak mangarajonyo lai, namun pahalo zikir tetap Allah berikan. Baa caronyo? Adalah merutinkan suatu ibadah. Ibadah nan indak kito tingga-tinggaan, ibu-ibu, bapak-bapak, bilo maso katikonyo tibo, awak datang. Sekian tahun lamonyo berputar, ibu bapak zikir wak, indak pernah absen awak 1 bulan sakali doh. Nanti usia kito 80, awak lah tergeletar di tempat tidur. Duduak ndak bisa, bajalan ndak dibaco lai, ibu bapak, pinggang lah raso ka putuih. Sagalo makanan ndak bara nan lalu, ibu bapak, awak lah tergeletak di tampek lalok. Tibo tanggal zikir, ibu bapak, awak ndak pai. Ko dakek-dakek rumah awak di musajik ko, ibu bapak, tadanga dengungan zikir di awak. Rindu antah kama ka dibaco, ibu bapak, hati kito nan diimbaunyo. Tapi awak ndak bisa maninggaan tampek lalok lai. Ah, namun pahalo zikir ko Allah burikan ka awak. Ako nan pensiun ibadaiknyo. Iyo. Iyo, Muhammad tu. Ma ndak baibadaik, lah dapek jo pahalonyo. Ama ndak pai kamari doh, pahalo zikir dapek jo dek awak. Baa caronyo? Rutinkan zikir ko, ibu-ibu, bapak-bapak, jan sampai absen. Seperti kalau zikir gabungan, Bu, Mulai batu partamanyo diantaan di Nagari Andaleh, Bu. Di musajik dakek batang kayu di tangah lapang, itulah batu partamanyo zikir gabung ko diantaan. Tahun bara? Tahun 2017. Jadi, 2017, ibu-ibu, bapak-bapak, zikir ko diadakan batigo ambo madon dulu. Ambo, Angku Datuak Intan Sati, kamudian Angku Labai Sati di Sabu, di Sabu. Di ma ibu bapak carito dibukak di ateh restoran Gumarang, Padang Panjang. Ah, tu sampai kini, alhamdulillah, ibu bapak-bapak, tiok bulan tidak pernah putus. Walaupun diterjang corona, ibu bapak, 2019, indak buliah mangadokan keramaian, indak buliah mangadokan acara. Di sinan ibu bapak diterjanglah zikir awak ko dek corona, sahinggonyo habis jamaah. Tahun 2019 tu, ibu bapak, bara banyaknyo jamaah zikir awak ko? 1.200 orang. Jadi, wakatu itu, Pak Bu, terakhir di Padang Ata Ombilin maadokan zikir ko. Panuah musajik duo lenggek, ibu bapak, panuah lo di laman, di lua sampiangnyo. Bara diituang jamaah yang datang maso itu, 1.200 urang. Akhironyo diterjang dek corona. Habis. Bubar. Urang Tanjuang Barulak sampai tujuah oto mamak jo apak-apak mangikuti. Dan urang Tanjuang Barulak ibu apak TKO bana dek corona. Di nagarinyo ibu apak pardananyo Batipuah Baruah, yaitunyo urang batungkui mantan ka puncak bukik, pakai mantel mangubuanyo. Ah, taroma urang Tanjuang Barulak ndak pai-painyo ibu-ibu apak-apak. Namun ambo jo Datuak Angku Datuak Intan Sati, oh, sudah baliak zikir, singgah di kadai, minum. Ku Datuak, nan zikir ko jan sampai kito putihan. Walaupun gak baduo urang tibo, awak baduo pun tetap kito jalani sabulan sakali. Alhamdulillah, Mak. 19, 20, 21, ibu apak itu umpamo kami baduo sazikir, ditambah dek pangurus gak sorang. Bara tahun tu? 19, 20, 21. 3 tahun full, ambo jo Angku Datuak Intan Sati ndak pernah absen zikir ibu apak satu ka ampek tiok bulan. Walaupun baduo jo kaminyo. Kadang baliak zikir labai bati jo awak baduo jo Angku Datuak. Deh, lengku, sabanyak tu jamaah awak ilang takama. Saba jo awak tuntuang di maso-maso nanti, Allah kambalikan baliak jamaah zikir. Alhamdulillah, Mak, tahun 2023, corona habis, ah, mulailah jamaah ko bermunculan kembali. Dan alhamdulillah sampai kini, Mak, sabulan sakali batambah-tambah jamaah zikir awak. Ako namonyo ibu apak zikir gabung ko, sajak tahun 2017, kini lah tahun 2025, barati lah bara tahun tu? 8 tahun. Lah 8 tahun, Bu. Jadi, Mak, ako nan ibadah rutin namonyo, Mak. Bisuak ambo lah gaek, barangkali umua lah 60, panjang jo umua di Allah, Mak. Ndak bisa ambo untuk mamimpin zikir iko lai lah. Ah, barangkali ambo lah tergeletak di tempat tidur. Mungkin pahalo zikir Allah berikan taruih ka ambo. Itu nan harapan ambo nyo, ibu bapak-bapak. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sampai karano jari. Kalau ka maarok untuang jo labo bazikir ko, mamak jo apak-apak ndak ka ado arinyo doh. 3 tahun full kami ibu apak baduo jo Angku Datuak mangadokan zikir, bali minyak sorang, baok oto sorang, pakai pitih sandiri, ndak ado urang yang manyadakai doh ibu bapak-bapak salamo 3 tahun full. Cuman kami jo Angku Datuak indak ado maaruak apo-apo doh. Cuman hanyo mancari keridaan Allah, tuntuang talampok doso nan ado di karajoan dek zikir. Sabab kito ko ndak ado ndak badoso doh, Mak. Yo ndak? Yo, buya ndak badoso, ndak calah tu deh. Ado buya maliang. Ado deh. Badoso yo nyo. Ah, mangkonyo lah nan doso ko kito kurang-kurangi, ah, dengan mangadokan zikir yang samacam iko. Yo, Bu? Yo, Mamak, yo, Papa? Ah, kito nan baru-baru, Paian dalam ati awak, sabulan sakali kito pai bazikir. Baiak nan sacaro nagari, walaupun nan bagabungan. Awak niatkan juo pai baibadaik, Mak, manukuak amal ibadaik awak. Kito samo-samo mancari amal awaknyo. Masalah ponten kito serahkan kapado Allah. Kok ka sirah rapor awak, kok ponten limo ponten awak, tu Allah yang Maha Mangatur. Iyo, Bu? Alah tibo siko alai bulo. Kok jo takantuak, takantuak jo balah. Alai. Barengku kuok dan dia tu, alah lai. Kadang-kadang amak-amak kan dulu tu. Tibo doa sapanjang tali baruak. Eh, barah lo katiak den sudah lah ni. Ya. Baliak, ciek mamin jo ma namuah. Ya. Ambo dendangan doa ancak-ancak tu ciek mamin dalam muah. Amin. Amin. Kadang-kadang dia kata, "Angin." Ya Allah, ya Tuhan, Allahumma in kana rizqina fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, kok adolah rezeki ambo di langik, kami di langik, turunanlah ka bawah. Wah, baparintah tu nah lah. Muji tu nah lah nak pamerang, matanyo. Kok pamerangnyo? Tu ado nan tatur je nyo. Ah, cuman nyo kalau awak maminta tu nak bangih Allah tu. Ah, cuman nyo barangkali maminta wakini, maminta wakini, biti umi ibu ciek. Kato nah lah. Dituntuiknyo kasabaran awak. Dituntuiknyo keikhlasan awak. Dituntuiknyo perjuangan awak. Ah, baru beko ibu apak, di saat awak lupo, di sinan Allah berikan kandak. Iyo, Bu? Bara lo? "Wa in kana fil ardi fa akhrijuhu." Kok ado nan dalam bumi tu nah lah, kaluaan. "Wa in kana qalilan fakatsirhu." Kok sangenek razaki ambo, ya Allah, banyakan. "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Kok jauah razaki ambo, Allah, ya Allah, dakekan. Ha. Bayang dah, Mak. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Kok seandainyo haram rasaki ambo, ya Allah. Ha, kok kah? Kok banyak, Mak? Kok ado nan haram rasaki ambo, Mak, padi urang ambo cilok. Ha. Taruang kawan ambo ambiak. Sipade kawan babongka tangah malam. Haram rasaki ambo, ya Allah. Fatahhirhu, mangko sucikan juo lah andaknyo. Banyak mak tu. Banyak. Kalau tu nan lah bakandak lo nyo, Pak. Kalau inyo ka magiah, jadi haram ko kabalannyo diang sini. Ha, kasiah tibo, sayang pun tibo, Mak. Ha, ndak ado lai. Bara banyaknyo ibu-ibu apak-apak, orang-orang pendosa, ibu apak, dalam sekejap mata, Allah habiskan segala dosonyo. Takah ko kasih sayangnyo Allah, Bu. Banyak orang-orang yang pendosa. Banyak orang-orang pelacur, ibu apak, yang meninggal, habis dosanya, inyo pulang ka sarugo, ibu apak. Akolah Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Cuman utang awak kan maminta. Ko pamaleh lo minta. Doa kuntulah, kuntulah tabambu maleh. Doa ke leh. Doa samo ndak lo tuju lo. Doa sorang aja. Bandung. Pamintaan awak beda-beda. Ha, tu dah, Bang. Ah, minta goreng, dia minta panukuik. Iyo. Jadi banyak urang mambatalkan doa awak ko, Bu, basamo ko, ah. Karano doa awak ko, permintaan awak beda-beda. Mamak lakang minta lado tu ndak banyak buah, eh. Nah, mak sabalah taruang eh. Wakal. Cubo suduik nan eh. Uang perai dia. Ah, dia wah, permintaan awak berbeda. Ah, mangkonyo doa sorang-sorang nan rancak. Nan kecek inyo, tapi nan sabananyo, Mak, mendoa sendiri, mengaminkan secara bersama. Ako namonyo kito lah maminta sacaro samo. Yo, Bu? Yo, Mak? Nah, tingga 20 minik lai. Ah, lamo dah lo. Satangah 11 sudah lai. Ko apak berang ka ambo. Nyo apak-apak ko mangih lo ko. Heh. Lah monang salamah mah je nyo. Habis tu ko mamak apak-apak dah pai lai. Ni maleh lai ni. Paja tu. Paja tu lai. Awak ni pun paja je. Ha, jadi mamak, beko kito sangah sabaleh sadang talamak, kito pulang lai. Nan ma nan ka tingga mangaji tuo, kito ngaji tuo. Nan ma nan indak, pulang lah. Ya, paralu dah, dah. Kau mangaji lagu ni, nak lu, dah, dah. Ya, Mak? Kaum muslimin dan kaum muslimat, kito baliak ka pangka kaji. Yaitunyo keuntungan bazikir ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sangaik banyaknyo. Seorang ulama tasawuf, ulama yang sudah sampai kepada Allah, namonyo ulama muntahi. Baa nan ulama muntahi ko, ibu bapak, inyo lah mamandang apo pun nan tapandang itulah Allah. Sebab, untuk menemukan wujud Allah ko memang di makhluk Allah. Ya, Bu? Seorang ulama tasawuf yang sudah sampai kepada Allah, inyo mangatokan untuang zikir ko ado ampek macam, Bu. Mak. Oh, Mai. Tu tamanuang, Mai. Ana pikian. Hah? Mangguang-guang enye. Dah. Ado ampek macam keuntungan kalau kito banyak berzikir. Yang pertamo, nan kato seorang ulama tasawuf, ulama yang sudah sampai kepada Allah, ibu bapak-bapak, inyo mangatokan, orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, untuang jo labonyo yang Allah berikan nan pertamo, yaitunyo di dalam dirinyo ado yang menjadi hak orang lain, dan di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknyo. Paham ka sini, Mak? Kalau awak banyak bazikir, awak menganggap dalam kehidupan awak, dalam diri awak, ado yang menjadi hak orang. Dan awak ndak pernah menganggap di urang tu menjadi hak awak tu. Artinyo adalah, orang-orang yang banyak berzikir akan muncullah jiwa dermawannyo. Ibo datang kasiah pun tibo, paibo bakeh urang bansaik, paibo bakeh urang indak. Suko baragiah basidakah, tapi inyo mambari bukan maarok ibu apak pabalasan, cukuik Allah sajo nan ka maagiah. Ako ibu apak jiwa nan ka muncul dalam kehidupan awak, awak manjadi urang yang dermawan, mampunyoi sifat jiwa dermawan, paibo bakeh si miskin. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Amak-amak lai paibo. Sangaik paibo ni. Urang bansaik ko ni, iyo nak ibo den. Nan kampuang ambo ndak? Urang bansaik ko angih, eh. Bo lagi takantuang kami. Ba bansaik. Kantuik yang kolera. Anang makan. Lai nasinyo.